Ашкол хәыҷқәа рыбжьара 17-тәи ареспубликатә спартакиада хацыркуп Аҟәа. Уи аартра далахәын Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа, уи ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа, аспорттә еилак ахаҭарнакцәа. Инал Габлиа аспортсменцәа мыз дуӡӡак имҩаԥысуа аицлабрақәа рыҟны аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Иахьа иааҳартуеит 17-тәи ареспубликатә ахәыҷтәы спартакиада. Ижәдыруеит иара 14 хкы рыла ишшо. Иахьа атлетика ласала ҳалагоит. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәала, ақәҿиара, аиааира дуқәа шәгалааит, иахьагьы, уаҵәгьы шәԥеиԥш лашазааит. Аԥсны азы шәцеит лашаханы, абра аҩыза спортсменцәа ҳамоуп ҳәа ҳшәықәгәырӷьо Анцәа ҟаиҵааит. Анаҩс аицлабраҿ ишаԥу еиԥш иарҳәан Аԥсны агимн, ишьҭыхын абираҟ. 17-тәи Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыспартакиада иаартуп ҳәа иԥхьаӡазааит. Аспартакиада апрограмма иалоуп 14 спорт хкы. Уи атлетика лас, ашахмат, абокс, адзиудо, аԥкьаҭымпыл зхы иақәиҭу ақәԥара, асамбо, атлетика хьанҭа, амҵәышәымпыл, ашьапылампыл, анапылампыл, иара убасгьы иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы ҿыц иалагылаз аԥсуа милаҭтә спорт хәмаррақәа, ахыци ахәымпали рыла ахысра рыхкқәа. Аспартакиада иалахәугьы Аԥсны араионқәа рҟынтә иашьҭоу еизго ашкол хәыҷқәа ркомандақәа роуп. Урҭ аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа роуп. Аԥсны аҵара аминистр идҵала аспартакиада иалагаанӡа ашкол аҵаҩцәа заанаҵы аԥышәарақәа арҭеит. Аспартакиада аӡбаҩцәа реилазаара хадара азиуеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Аслан Ҭаркьыл. Аспартакиада мҩаԥысуеит ҩ-хшарак, ҩ-етапкны. Актәи аетап араионқәеи ақалақьқәеи аҵара ҟәшақәа рнапхгарала имҩаԥган Аԥсны ашкол араионқәа рспартакиада. Убраҟа иалкаахаз рыла ишьақәыргылан еизгоу араионқәа ркомандақәа. Убарҭ роуп иахьа абраҟа абри аспартакиада иалахәу. Иҳаҩсыз ашықәсқәа ирыҽҳарԥшуазар, аспартакиада иалахәын 1200-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара акырынтә иазҳаит, ари иарбага бзиоуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Ҭаркьыл. Иара абри аспартакиада угәы иаахәаратәы иҟоуп есышықәса рхыԥхьаӡара шазҳауа. Иаҳҳәозар, актәи аспартакиада аҟны имҩаԥаагоз 500-ҩык ахәыҷқәа алазҭгьы, усҟан бжь спорт хкы рыла ишьақәыргылан. Иахьа ҳазԥшуп 1200-ҩык инарзынаԥшуа 14 спорт хкы рыла. Араионқәа рҟынтә иаашьҭоу ахәыҷқәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҳарџьала, дара Аԥсны аҳәынҭқарратә Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны рыфара, рыжәра зегьы еиҿкаауп. Убраҟа инхоит. Ари мызкы инарзынаԥшуа имҩаԥысраны иҟоуп ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Аспартакиада актәи амш азы аспортсменцәа рҟазара аадырԥшуан атлетика лас аҟны. Араҟа ирзаԥҵан аҭагылазаашьа 100 метрак адистанциа аҟны аиԥхныҩларазы. 100 метров сыҩуан, актәи аҭыԥ аанызкылеит. Шьҭа афинал ахь ҳаиасып, ибзианы схы сырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Афинал уа иарбан дистанциа? Уагь 100 метров, шьҭа иаиааиқәаз еицыҩуеит. Сынтәа аспартакиада шәышԥазыхиоу, иарбан ҭыԥу шәзықәгәыӷуеи? Акоманда бзиоуп. Срықәгәыӷуеит. Ибзианы ҳхы ааҳарԥшуп ҳәа срықәгәыӷуеит даара. Ҳара 40 ауаа ҳаҟан, аха ҳмаҷны ҳауп, абжаҩык изымааӡеит. Избан? Ичмазаҩуп абжаҩык. Иарбан лҵшәақәоу макьана иахьазы иаашәырԥшуа? Сара абыржәы сыҩуан 100 метров аҟны, уаҟа аԥшьбатәи аҭыԥ ааныскылт. Ареспубликатә спартакиада хыркәшахоит рашәара 21 азы. Убри аамҭа иалагӡаны ашкол аҵаҩцәа еиндаҭлараны иҟоуп анаҩстәи аицлабрақәа 11 рҿы. Асида Саӷариаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.